Helo, ac rydym yn ôl, ac heddiw yma, da ni'n mynd i creative eto, ond mewn texture pack gwahanol tro yma. Dwi'n mynd i sbio nhw i gyd a gweld pa rei di'r rei mwy fancy. Dwi'n meddwl ta'r Gymreig fydden ni'n neud, ond dwi dal eisiau sbio ar y lleill. A fydden ni'n sbio ar eitha dipyn o bethau heddiw yma ar creative a gweld be fydden ni'n gallu gwneud. Ia, Grig, da ni'n gwneud. Dwi'n mynd i roi'r Hospital Villages ymlaen ar Keep Inventory. Iawn, os dyn nhw'n iawn efo chi, jyst da ni'n mynd i gychwyn. Diolch gyda fi hynna. Da ni'n gallu msafio hwn, so fydden ni ddim yn mynd yn ôl. Ac yn y fideo dwytha, nath chi weld bod oedden ni'n gallu, nath chi weld yn cychwyn hefyd bod oedden ni'n gallu safio hwnna. Waw, mae hwnnw wahanol de. Oce, fydden ni'n explorio pethau da ni'n gallu neud yn, dwi eisiau gweld sut mae'r cwch yn edrych. Mae hwn yn neis de, hefo'r scenes na. Be bynnag ydy nhw. Oce. Oce, tân. Mae tân edrych yn union. Oce. Nezerac. Mae hwnna'n edrych wahanol i'r un arfer. Dwi'n just mynd i fynd trwy fama i gyd gynta. Pam ydw'n survival? Oce. Dwi'n newid i creative, so. Nes i anhofio, sori. Sori os oedd yn annoio chi bod nes i anhofio, ond weithiau dwi'n anhofio bethau. Mes! Da ni'n gorau trio wneud hwn. Oce, 1, 2, 3. Dwi'n mynd gael help. Ta. Oce, 1, 2, 3, go. Dun. Fe di just jumpio fel, ond ti'n mynd gweld llawn yn byd. Sori, dwi'n mynd i drio twyllo. Be wedi gael? Dwi eisiau gofyn to creepy di creeper. Ma pumpkin. Ma hwnna'n creepy, sori, a fi ddim gael hwnna. Fi ddim gael hwnna'r pen fi. Be di hyn? Spawn eggs, you know. Firework. Okay. Hwna'n huge de, nathach chi glwad y sound effects awesome na gana fi. Mae spruce dawn edrych yn jazzy. Cool. Byddai jyst yn sbio rownd ar y pethau. Yma achos fel, dydw i'n efo nhw ar Minecraft. Fi. Dyma mawn, na. Cyn. Mae hwnna'n neis. Oce. Stwffio hynna. Be arall sy'n wahanol da? Cacti. TNT. Danoma. Saddle. Da ni'n gorau metio radio ceffil wedyn. Cactus, green, clay. Eat pears. It's a pumpkin pie. Baked potato for beef. Cooked chicken.
Look at all these cooked chicken. Cooked pork chop. Okay, sut mae hwnna puffer fish? Dwi'n hoffi chdi. Di mam chdi'n mynd hoffi chdi, boy. You are unloved. Ha ha. Dwi'n mor agos. Na, stwffio. Sorry, nes i'n treo. Dwi eisiau gweld sut ni wedi cymryd y ffordd arall. So dwi'n cymryd y ffordd arall dwi'n stuck hefyd. Pa ffordd ydy da? Os dwi'n mynd ffordd ma. Hwn yn complicated, so ni ddim wedi cyrraedd diwedd hynny. Dwi eisiau gweld gold block. Dyna beth yw. Beep. Okay. Gwan o'n neud mewn G360 no scope. Yli ar hwn, mae hwn yn awesome. Da ni'n gorau rhaid y ceffil off hwn. Horse. So... yes, mae yna potion of leaping yn hwn. New I gofio dwi, fel pan nes iws dim chi. Dwi'n mynd i roed y tân yma allan yr old fashion way. Efo dŵr! Boom! 1. Dwi'n y bucket. Bucket. You're just gonna stand there and watch me burn. That's alright with me. I am fire. Don't expect nothing else. You're just gonna stand there and watch me burn. The fire torch. Dwi jyst yn pigo fyny'r dŵr. Gyd. So wedyn dim yn overflowio ac fyddai mewn drwbl. This is how you do it. Dŵr I gyd yn mynd o. Potion of invisibility, potion of poison, potion of swiftness. So 1. I need the horse. I need the saddle. I need the jump boost. Wait a minute. With the other jump boost.
I need a jump boost, speed, ag di jump boost yma, regen, instant, strength, weakness, invincibility, night vision. Na di, just play with yma. Okay. Na, dim ba ma dwi siarad, ba ma. Ma secret place fa ma. Sorry am hynna, da ni ddim efo mynd at safio y ceffil, sorry. Sorry os na'n offendio chi a da chi'n horse riders ond Fudge. Dyna beth yw. Os da ni'n cario ymlaen efo hwn yn y fideo nesaf, wel, byddai di recordio 2 fideo mewn un dydd. Okay. Come on, tame, okay, do. Ti dwan ceffil. Ti ddim yn hoffi bod yn ceffil. Yay! That's it. Iawn, diolch. Hwn. Ydy'n edrych yn sexy. Okay. And there you go. Oh. Whee. Bye, Jose. Go, horsey. Go. Mae'r horsey ma'n stopio fi grawnio. Wel, dwi'n gallu stopio grawnio. Come on now, horsey. Giddy up, horsey. Na, dwi'n gofio trio hyn, ge. O, ni'n chwarae rownd efo ffrindiau fi o blaen. Ynde? Oedden ni jyst yn dropio, fel mynd rili uchel fan ni hefyd, ia. Jyst dropio nhw. Ta! Dwi'n mynd i neud o, ia, efo
pigs. Chos fel o bacon, fel o... Os da chi'n pig yn gwachod hwn, sori iawn. Ond mae hyn just am banter. Okay? Don't judge me. Okay, so. Got a fence one. Neu dal y moch wedyn. Okay, so os na i hynna, a wedyn just... Bye. Beth y gloch gyda? Okay. Okay. Os dwi'n dal chi, gewch chi weld beth sy'n digwydd yn y fideo nesa, achos fyddai'n cario ymlaen efo hwn, achos da ni'n gorfod mynd wan. Okay? Tara!